cang makasriang. Dini. Dini, ajak ibu. Nggih, buin ajak ibu. Eh, ajak titiang. Kang Hyang ten madaging tapia. Sing ngudiang-ngudiang né, orang cai nyampat lah né. Kan pang akéh ngelah panak. Kadén ci bangkung lah. Dadong tiang nika ngorahin kénten to. Kénkén ban dadong ci? Pol-pol yén bangkung ci dot liu ngelah panak, isining sampaté tabia. Jang das ditu sed gaungé jak bangkung ngenah pol, kénten tiang to. Men suba jang ci? Tan wénten tabia to. Eh, Ratu, eh. Né dong patung ci, gelah cara bangkung ngajak kaung kéto. Sela ngaba sampat. Pang akéh ngemadué nak alit. Sing jatuh kéto. Nak alit jelemané né. Apa ke puri mo? Yang jemak mbak gaé mo, ngena pelak. Oh, mau yang kumpul né. Mang. Eh. Gelah mapesan. Aliang. Taluh angsa. Wih, taluh. Akéh. Seliun-liuné. Nas nak jenaé. Wéh, cicak matok pipis bener noto. Eh, jangin madu. Madu? Au. Madu juruh nika. Pokokné madu apa dadi? Nggih, getok taluh isén madu. Tiang nika bebayu. Wih, kutang putih-putih né. Nggih. Jangin mica. Aduh. Tiang nahan nika. Nas nak dina. Né, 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 to. Oh, bo. 100 to, bo. Mah. Niki durung. Durung apa durung? Dan ngarah. Jang. Cing mau nyampak to bisa. Eh. Amit. Nih, kalau bukan lemo, berak giginya. Apa béné? Jak magenda péndahan parekan beliné. Ngiring, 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 siosan. Nyak ni panjor masiram niki, niki, niki. Napi niki? Asam urat. Mang ampun mriki anaké. Dang yun kacang. Sakit. Nggih, nggih. Cén, cén. Ngecén. Tenang niki. Oh, niki, niki, niki. Aduh. Bariang titiang ngayah, titiang ngayah. Élingang ragan beliné beliau, di galak itu dia. Nying, nying, ini galak saja. Dia nih. Impok-impok di jam ini. Kayak mongkek milu gini senine anu, ngramben-ngramben gini ngen pada pasang kan. Beli. Tunggu dados asapuniki beli makta pikayun. Punika wantah Ida Anaké Lingsir kapernak ipun beliné. Tan patut beli mamargi kadi sapunika beli. Eh, da nyi ngurung wakena. Anggon nyi nyaruang pelih nyine. Magenepang ring kene ring keto. Sing tawang patut Ida Hyang. Eh, tenang iban nyine. Kadén sebet tegas raos wakene. Cenek suud masomah, ngudiang nyi ben teka lentah-lentah mai. Dongken penyanyian belah. Lah, penyanyian. Ni mara rabin saya ni, ni, nang. Nah, rabin. Sing cara nyi berat tegrek cara gelang selak. Gelang selak. Ni lén, abra. Abra. Mawibawa. Mawibawa. Beli. Ida Anaké Lingsir ipun titiang sampun nyantos irika ring dapur. Cang sing ngrambang. Iring tulak kalimutan. Apa nyi sing resep kén raos, sing nawang peta, sing kena ban ngunodikan, ané alus sing kena ban nyinapi, kénkén, tundun nyi pelih cangé, tan pénang, tan pénang. Rungah-rungah ba beli. Awang rasané. Adi dini telahang beli bayun beli ni. Beli kadén madué pangabih. Sing lungan di gedung telahang bayuné beli. Ni. Jangan nggih. Ngudiang dini. Ngudiang dini. Sing lah unduk kutang-kutang. Ada pangabih beliné driki, tanggon api. Siapa ni, yo? Man! Calon Paman Agung. Eh, main jo malu. Mangkin numun. Jeg ngencah peluh Cokor Déwa kadi nak masiram. Wénten napi puniki? Kéné ja no, Paman. Oh, ada panak liak da né. Né cara gerang metrek to. Iya, ngrambin-ngrambin ning. Ngentuk-ngentuk tuli daké isén. Daké isén. Atep gelah laki rabi kelawan né. Mas Mirah gelah meketel. Tel. Mangkin numun, sané baosang Cokor Déwa léak sapasira? Oh. Mara kedini punah pakakasiané. Yari rabin Cokor Déwa, baosang Cokor Déwa léak. Uling pidan tangkep gelah, Paman. Liak sik, bojog sik. Mangkin kayun Cokor Déwa sapunapi, Tuan? Né jani pang sing gugul gelah. Namtamin aur kerasmin kelawan yadi Mas Mirah. Tel. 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 Jenek serahang gelah kén Paman. Kénkén Paman ngungkasang jak pragatang dadi pait bayang-bayang kanggo Paman. Anggon Paman somah dadi. Nah, wang ko. Wang, wang. Tuh udah dados lalis kayun beliné ring sikian titiang beli. Éling-élingang ragan beli. Sapunapi antuk titiang nunas titah Cokor Déwa kadi mangkin wau. Yén titiang mulakang sekala titiang nunas lungsuran Cokor Déwa anggén titiang sesungsungan jagat Karang Tanggul mangkin wau. Nah, kéto ya. Yén titiang ngiringang kayun Cokor Déwa, nyekala rasa sesuunan titiang Dwagung, rumasat titiang ngeman Ida ri saking alit. Dorang wadon suba liwat. Suba liwat, Sudarman pangabih. Patih sanga patih satia ta. Kénkén patutné patuh tekéning gelah laksané. Jang belaksana, Paman. Dah jejak. Rumasa titiang kawawa tan kuasain budi, Dwagung. Waluya kadi prabot titiang sané gumanti mrabotang wantah Cokor I Déwa, Dwagung. Pang kéto mara ya. Sesidan-sidan antuk titiang, Dwagung. Eh! Lak! Boleh. Gelah maseneng-seneng jani ngajak yadi mati. Beli. Beli. Dados asapuniki panggihin Palungguh Cokor Déwa Ratu Dwagung. Bibi. Dija mirib tuna yasa kertin gelah. Tunggu dadi buka kéné né pangbuhin gelah né jani, Bibi. Kan kemanah yuki taler antuk titiang Ratu Dwagung. Pramangkin ragan Palungguh Cokor Déwa lipia ring angga. Tan éling ring angga risampuné rauh iriki, Ratu Dwagung Istri. Dwagung. Ya, krasa manah titiang. Sané mangkin titiang kautus antuk ragan Cokor I Déwa, mangda mrasidayang muputang kadi angan Cokor I Déwa. Ampura titiang Dwagung, ampura. Nénten sida antuk titiang pacang ngamargiang titah Ida Iraga, Dwagung. Paman Agung. Apan Paman pinaka pragat adané. Réhning Ida I Beli suba nitahang kodan Pamané. Bakal nyambut jiwa pramanan gelah. Lautang suba matiang gelah, Paman. Kéwanten awak Dwagung. Sangkaning loba manah titiang ring Cokor I Déwa. Mangda kantun nyeneng panggih titiang riki ring jagaté Dwagung. Lédang Cokor Déwa, jagi iring titiang mawali budal irika ka jagat da Dwagung. Nénten sida titiang jagi nyédayang muputang Cokor I Déwa, Dwagung. Ratu Dwagung Istri, kalintang subakti pisan parekan duéné ring anggan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Dwagung. Gusti, titiang taler nyuksemayang pisan mungguing kabecikan Gusti ring Ida Dwagung Istri, Gusti. Dija benebin bakal ngihnayang bakti, Ké. Sajabaning jani dinu nyeneng Idané, Ké. Ngiring Cokor Déwa jagi iring titiang budal, Dwagung. Yén kéto suksma pesan yén gelah nampénin atur Pamané. Yan! Marasa mirib Nyai. Maklegekan Nyai mirib ngetéléh matan waké dulung. Kadén nyi mirib waké sayang. Kadén nyi mirib waké kari anget kapan ukur liat. Ada waké lumaksana kadi jani. Waké inget kapan pajalané malu. Séda sesuunan waké dini di jagat Karang Panggul, ulian lelingsir nyainé Agung Dapura maseka kawan Agung Koriban. Mawinan jani waké patut mapulih-pulih kapan nyai, apa lantas artiné dini sajabang jeg bangket. Sing lah kena. Dan! Sing lah kena, sing lah kena. Blok, blok. Né maru patih blok né. Héh, Paman né. Wanén can Paman nyakcak ipah lah. Nak kéngkén unuké. Dadi jeg cakcak Paman. Apa pelih né? Naweg, naweg titiang, Dwagung. Wah, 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 wah. Tawang keco gén sih. Jeg nadak sara Cokor Déwa rauh. Kairing antuk parekané tur mani ngebug déwék titiang, Dwagung. Wénten titiang lumaksana kadi mangkin. Gumanti sangkaning titah rakan Cokor Déwa, Dwagung. Mangda titiang ngédang Ida Hyang kadi mangkin, Dwagung. Rakan Cokor Déwa nyén? Wantah Agung Koripan, Dwagung. Sing saja, nak masomang ngamatiang somana bobab. Dwagung, sapunapi antuk titiang matur malih, Dwagung. Gumanti sumeken sangkaning titah Ida Iraka, Dwagung. Sing dadi Paman malaksana kéto. Cutet né mok gelah. Gelah kal mélanin kéngkén kena Paman jani. Paman dong siap ngajak lah. Aduh, mangkin-mangkin numu. Kayun mapukul, kayun mapukul. Dengéng waké. Mélanang-mélanang sapunapi kayun Cokor Déwa. Paman ka puri. Bén pidan gelah kal ngisi gumi sing ibun gelah. Gelah ngisi gumi, yén Paman wanén kén gelah, kal pecat gelah. Dong wau mabaos kadi sapunika. Cokor I Déwa arsa ring Ida Yari. Arsa. Sih, apa gaén? Durus, durus, Dwagung. Ulam sampun wénten ring pangoréngané, kayun Cokor Déwa dados ngapi, dados saté, jagi goréng, inggih. Durus, durus, Dwagung. Durus, durus. Ka puri, Paman, ka puri. Ah, Paman. Adi. Uling jani suud tiang orahang mbok, cutet tiang madi kén I Déwa nyen. Adi, Adi Ayu. Adi kasangsaran, beli nulungin I Déwa jani, Di. Diapin I Déwa nulungin ukodan mbok. Sakéwala I Déwa sing dadi, madi adi kapining mbok. Mbok né kapernang anggon I Déwa ipal. Alpaka adané tulah I Déwa, Adi. Dalam hal niki, ten ada kéto. Ibun cangé jani ngajak i beli to. Oh. Apa bedané? Sakadi ayamé. Hah? Yadiastun ja méméné. Masih. Kénkén jani. Hah? Kénkén. Rayu. Kénkén marayu. Yéné ngenin, yéné ngenin, ané cenik blentek to. Iya, no. To nénép to, pici-pici to. Sorry, sorry. Bisa. Sekuntum bunga kuberikan kepadamu, tanda cintaku pada dirimu. Oh, oh. Kuterima bungamu. Aduh. Ngapa monto jenang, Cie? Masuluh nai ba malu, da di kaca masuluh. Di banyu berek masuluh malu, banyak cocok goban, Cie, jak cicang. Men ci nyacat ke orang cang pici-pici, ci cara apa jenang, Cie? Iya. Jangan dilihat di gobannya. Men? Colek-colek kain belek. Ya, betul. Meli gunting di Ubung. Ujoh jani. Biar cang jeneng cang jelek buka leklek. Terus? Yang penting rasanya, Bung. Ah! Goban. Cang mangin nges cang ni. Sorry tu, sorry tu. Eh, kemudian ke orang sorry. Kan dados orang sorry, nak orang sorry main kan. Lah ni. Ais. Idang né kéné-kéné, Cang. Oh. Kak, Cang nenem lah kurenan jumah. Wih. Sing sombong. Oh, kéngkén. Né tak mara tegeh né patuh men Cang. Ah. Ané ibi. Né ibi? Né landung kén Cang. Kéngkén. Sing bakat, Cang. Ah. Wih, apa yo né adengé ais, ais. Wih. Tes. 1, 2, 13. Hah? Jangan misi 13 nih. Maksud dia. Tes, tes, 1, 2, 3. Uno. Wih, ané baru. Ané baru 1, 2, 13. Wih. Pang gedé nah. Yéning sujati. Oh. Adi ngalih nak muani. Pilih né cara beli. Hei, halo. Hai. Jemet magaé. Jujur lan malaksana. Nanging demen mamitra. Kején kita, kadén ci demen mamitra. Mamitra lan ci cang dia. Iya, iya, iya. Berselingkuh. Oh, berselingkuh lén jak mamitra. Lén, lén. Mamisan. Hah? Mamisan. Ah, mamisan kita sing makebo tu. Misan. Misan. Yo menyamo, bung nyamo tu. Oh. Iya. Hai. Eh, rayuan ni lén dengan iki. Ih. Tu bisa tu. Tu bisa tu. Ni cenik ni bisa tu ngerayu tu. Wih, yén tu bagus. Teng perlu teng ngerayu ni cenik ni pasti banyak oh. Adi ayu. Wih. Aja gagah sakadi bulan. Oh, adi ayu cara bulan. Tulung bali, bali kasangsaran. Kasangsaran, beli adi kasangsaran. Bali ngadya, mamanjaring adi. Kéngkén beli lakar sadia, lakar manjak sanaké buka. Adi. Adi. Adi ayu. Mati. Paman bali. Aduh. Niki bungkung. Bungkung, bungkung, Adi, bungkung. Beliné ambil. Maka cihnan. Duh, Déwa Ratu, tresnan beli. Sorry, sorry. Pang kéto rayu. Adi ayu. Ais. Yén sing adi nyak bungkung to. Ais. Duh. Né beli ngelah bungkung. Nah, saja. Anggon ngancu. Cunguh ki déwané. Né ada masih bungkung. Alanang bapan coklaté. Amun to kan. Kéngkén, Di? Kéngkén keneh adiné, Adi? Adi. Yo beli nak mula tresna, tresna sih tekéning Adi. Oh, amun to, kan yo. Men somah I Déwa sing demen kén I Déwa. Nah. Gumanti tiang kal demen kén I Déwa. Apa bedané? Apa bedané, Jaja? Somah I Déwa muani. Nah. Somah I Déwa bagus, beli muani, beli bagus masedi. Sanang pikayunin Ratu Dwagung. Sing nyanang bibi, sumanang saya bibi. Yén adi nyak kén beli, apa kal tagih I Déwa? Kalau bisa I Déwa ngorang. Ba yén I Déwa keto baju teka. Nah. Bu yén I Déwa keto bungkung teka. Cu yén I Déwa keto. Curak teka. Hei. Curak. Adi. Yén di puri saka makejang ban mas. Yén beli jumah, Kenapa, beli jumah? Lantén beli, eh. Apa lantén? Uli luar negeri, apa luar negeri? Uli Kuala Lumpur. Wah, makejang apa? Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur ini nih. Kuala Lumpur, di tanah tuh. Ah, lumpur tuh. Ah, lumpur tuh. Sing ja kéto yén luh nyak, kalau ngorang ya, ya. Luh kebeliang beli ya maha. Nice. Ah, kalau ya, ya, bener, ya, ya. Ya maha. Kalau nyak oke, kebeliang Cherokee. Ais. Kalau nyak luh ngorang yes, kebeliang Mercedes. Kéngkén? Yén I Déwa nawang guminé dini, da kadi rasa manusa. Beburon, yén cicing dini kena apa da amah? Sing ya kalau ngamah tai dari di besar lén, yén cicing dini mirah. Buh, emas mamané. Oh. Wih, sombong nih. Oke, to bali. Saja beli. Tresnanin buka adi. Dén, iki lho. Hah? Eh, jag da makebek, magenep bulu, pradé ngecang, cang cutet sing nyak kén ci. Yé. Kalau aluh kénten to. Kéngkén? I Déwa té nyak kén beli apa sing? Adi, nang keneh-kenehang ragan I Déwané. Dah. I Déwané nyén? Kadén putran tedung jagat dini di puri. Sepantesné I Déwa sing patut malaksana buka kéto. I Déwa kadén suba nawang, mokné jelema suba tua, jatma suba larangan agané. Sing pantes I Déwa ngarsang anaké buka mok. Yan diamuné kadi rasa, liun bajang-bajangé turin jegég-jegég, lungan bajang-bajang alih, da I Déwa ngalih ukudan. Eh, kéné nah. Yén cara buahané, yén cara apa, apa I Déwa? Pir. Cara janiné, apel. Buah apa? Apel. Semangka. Yén surudan, nah, sukla masih patuh. Patuh. Nyak apa sing? Tan wénten. Jak sampunang kayun to, sampunang kayun. Eh, cai, eh. Dong sing madaya anaké buka waké kapining déwék cai. Yan dia montoné kadi rasa ping telu, ping pat waké mapeta kapining cai, kéwala cai tusing resep nang abeté. Yan kéné té uduké mirip patuh daya cai ngajak mémén cainé. Né mawinan somah wakéné keliputan. Yan sing mirip sangkaning gedé guna-gunan, mémén cainé mirip sing sida bakal nyamuk. Yo, yo, yo. Kéné kadén demen cang. Wéh, wéh, wéh. Duh. Kadén adiné lo. Udah Déwa menyinyi ngajak ibu. Mara senang ajum ke jagur cang asliné. Wéh, wéh. Tanados, itu tanados. Duh. Sisi majagur nak kéngkén, nak kéngkén. Tanados ibu. Ibu ngénten nak ajak nyanyi. Mara senang. Nak ujang I Déwa nak kéngkén. Nak, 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 nak. Bu. Yang busan ngelemasang imbok, kuranang beli uli Kuripan. Begitu lantas yang mbok Ratna Kinarsih jeg sing nyak kén tiang do. Sing nyak. Tiang dorsan mbok kéngkén carané. Bedani bang, mbok mantra. Bismillahirrahmanirrahim. Tanados mau sing ngénten. Budaya iraga angin. Oh, dadiné nak seken san kena I Déwa jak mbok I Déwa tu. Nggih. Nah, nah. Nah, teka ketikung, ketikung, ngembe. Apa ketikung? Sinul, sinul. Ais. Ais. Oneng, oneng, oneng. Ais. Lenong, lenong, lenong. Né oneng, né onang. Né nenong, da bajuri. Oh, pi. Né nenong nucuk. Aja. Né, do tingalin tepung. Beli I Déwa né. Napi beli nangis? Koné orangnya ririh ibu I Déwa né beli sing bang guna-guna. Tutané tiang Ida guna-guna kan ibu banyak kéngkén carané. Pokoknya nyai. Ai, saum santih, santih, santih. Lah, mangke matur ibu, gigisang, nah, gigisang. Cangkok mah kan kena lantangan ke peteng gitu dong. Yo. Déwa sing ngelah, sing ke ibu belum. Yén muni kawisésan ibu né, Neng, sing kalah apa dini di bumi né. Ibu nak sakti, Ibu. Wala do nyén I Déwa ngorang-ngorang. Ngorang-ngorang. Né bekas né, né. Kéngkén gitu ya. Né, nak mula kéto né, apa ya pada ketara, ketarang dini. Nak jujur. Anak jujur ten kénten. Dadi kono orang jujur panaké yani ngorang kéto sing dadi. Aniké aman jujur, aniké ning kebang-kebang né. Ning kebang. Sing léak sing dadi ora. Nggih, nggih, nggih. Doi Déwa walang ati. Senon ibuné idup. Mula ada né lakar baang ibu I Déwa. Gelis mak, Bu. Tidak mang penyingahan Déwa. Tidak mang, tidak mang. Wéh. Ngidam, ngidam, ngidam. Incepang kenahan ning. Assalamualaikum. Amin, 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 amin. Ten dadi kénten, ten dadi. Nggih. Déwa masih milu ngrasi tiang beliné. Ngidam tiang. Ngidam. Layah telepang. Menep, menep. Menep, menep. Siap, Nak, siap. Siap. Ani. Mula baang ibu ragané Déwa ngidih. Jag bakat kang I Déwa ning. Ci nunas. Ibu. Ah, ya, wéh, ibu. Nyén ibu, ibu ci. Ibu ni dah. Yé, kenah ci kéngkén. Maksud aku kan orang kéngkén buat orang. Dwagung. Dwagung ibu. Ah, Dwagung ibu. Lah, dah mangkat di, adi tu di puri anteng ibu nuang. Dwagung ibu kadén ci dadong ciling Solo né. Mekoto. Mana apa tu ngaji? Tiang mohon bedik. Tiang boleh mekau sing sing nganten-nganten. Pantain kan tiang rasa. Ah, sing nganten-nganten. Situ nih orang-orang lah. Nyemok coklat itu orang. Tok pidan dong. Ah, icen mau Bang Bayu. Bang, nasi. Ayo balik. Yang ci jani bareng, bareng, bareng. Yang gelanya nang. Lima aja, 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 karena. Oke, dah. Titiang, titiang jadi munut, boleh, Bos? Kita munut. Sing tadi. Tan. Boya mabukti pianak gelah, Man. Oke, dah. Roci jak dua. Nah, artinya niki suud panak gelah, mara panak. Ah. Panak apa? Lo campak-campak sih nak dua angkung. Benci. Lah, nang ngalih lancang bodot sana nganten. Main, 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 main. Coba nih. Amit, ya. Masih kal buka kéto, kalau beli nih Déwa malu bang ibu. Mangké ke puri dulu. Jalan, nggih, jalan. Tiang gelah mené jani madaya, Bibi. Ida I Beli Agung suba tusing éling kapining raga, kapin ukodan gelah. Né jani kudiang gelah men malaksana, Bibi? Ratu Dwagung Istri, pinunas titiang ring Palungguh Cokor Déwa banget pisan. Mangdané pageh Palungguh Cokor Déwa pacang maklangga, Ratu Dwagung. Pamekas sané mangkin, yaning wantah dados taler pingungsul titiang, iring san Palungguh Cokor Déwa budal mrika ka Puri Dawapura, banggiang titiang sané ngiringang Ratu Dwagung, matur raris irika ring ibun Palungguh Cokor Déwa, asapuniki kawéntenan rakan Palungguh Cokor Déwa iriki, Ratu Dwagung. Sakéwala legang pesan nyén keneh bibiné. Dong suba wit sangkaning gelah, bareng dadiné bibi nemu sengsara buka kéné. Nénten sandang baosang malih parindikan punika, Ratu Dwagung. Wah, Mbok Agung. Tiang rauh mangkin nglungsur ampura kén Mbok, Mbok. Balik keneh tiang mangkin, tiang pelih kén Mbok wau, Mbok. Pramangkin, matiosan sampun Ida éling ring angga, tur mani nglungsur pangampura ring anggan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Dwagung. Saja nang bibi. Sing ada sekeneh tiang kén Mbok laki rabi, nah sing ada kéto tiang liu ngelah céwék kabéh, Mbok, sing ada. Adi, yén tuah saja té nyak kéto keneh I Déwané pelengan buka jani, suba prasida inget I Déwa kapining ukodan. Rasa liang nyén paukodan moké. Pang kéto suba I Déwa dadi putran Sang Nata Ratu. Sing dadi malaksana ané jelék dini di jagaté, Adi. Nah, sampura, nah, sampura. Udah urusan rabén moké. Dan jani jegi pun tiang kilit kén rabén moké. Cara beburon ya rabén moké. Jani Mbok pang bisa ngebawa, Mbok. Yang sing ada kematian kén Mbok, Mbok. Aduh, sisi mungkin, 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 mungkin. Ah, sing, pemanasan, pemanasan. Dah. Ketombean ya? Halo, Pak. Tinggi, tinggi. Tiang wantah panyuwang Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung ini. Satu lawan satu. Buduh né, Nak. Hah? Buduh. Ratu Agung, titiang Ratu Agung. Nyi né, buduh. Tapi nyi Palungguh Cokor Déwa ngranang, mangkin tanggung jawab Ratu Agung titiang. Tanggung jawab. Eh, bareng kaprok, bareng. Sing, buduh, sing iki. Nyi, nyi buduh, cang nak buduh, nak. Tanggung jawab. Wéh, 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 wéh. Nih, nih, nih. Mana ibun kamu? Tuh, ini, ini, tuh. Eh, nyi tuai. Wéh. Alah, nyi penguna dika. Mbak tahu? Dadi guna kéto-kéto, Bang Cang. Nah. Jak mara usut, cang ajak buduh. Kéngkén keneh nyi. Mbak tahu? Kéné. Tong. Nyén kadén cai ukuran waké, ya? Kadén mara édéngin cai keris-keris itu kok wék uling ijo. Mai malu. Yén sing ké Déwa pianak ibu tunyan polone bangkok. Ini. Yé, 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 yé. Kéngkén. Kéngkén jalan ibu dia. Mai malu. Ibu matakon, jalu keris itu. Oke. Ngerosang ibu sayang, ibu kén I Déwa mula sayang. Bang ibu guna, I Déwa ngidih suba bang ibu guna. Ibu matakon meniken limone kangon usut. Nih, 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 tengah botol. Adi nih angon. Yé. Licin bener aku. Nih. Adi sing ngorin ibu tiang? Adi sing patakon? Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Pelih, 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 Bu. Aduh. Pelih, Bu, pelih. Aduh. Yan mula lengeh orang, I Déwa yang lengeh. Lengeh. Ujang lengeh sing matakon. Ci sing masih matakon. Ci sing orang kéto masih. Mi, né, pelih, pelih, pelih. Anggon né kenawan. Jani jumunin. Jumunin né kenawan anggon. Ya suba buduh. Buduh. Aduh. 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 Ijo ya lakuna. Aduh, lacur. Aduh, gagas ndasné misi ketombe. Ya. Aduh. Ni, né limoné né kenawan anggon. Pelih. Limoné né kebon. Pelih, ya. Yan tepuk bé nyebos, né usut. Adi. Adi. Nyak ya mulih ba mai, ba sekarang tangun. Ibu, Bu, kedék-kedék ya, Bu. Mara, Bu, menang, Bu. Ibu cang mara menang kedék-kedék. Ibu ba kedék, I Déwa kedék, nah ini. Éling to ngawan nggih. Goblin. Éling to ngawan, to ngawan. Oh, ya ora. Nak ngudiang niki. Wong biang yong kéné to. Nika. Ni Cening. Men, men nak kéngkén, Ning. Aduh, aduh, kéngkén, Ning. Ning, kéngkén, Ning. Ah. Kéngkén men cang jani. Sing ngudiang mah Surya. Aduh, aduh. Kéné nyén, Ning. Ah. Gitu. Masa Cening ke Ning ke Ning Nung. Ah. Aduh. Woi, sampang mara kéto kadiwek kamené sampang. Ning, prek apa lamai kamen sini wek. Wek. Iki, Ning, prek. Ning, prek. Mas nak siki kéné saput teh. Wéh. Tuh dadi Déwa makesiab nak kéngkén sajané. Rasa singsal, pelih, sigug. Dadi beli kéto meningning kén tiang, nak kéngkén beli to. Sira meningning? To, to, to. Kén beli. Beli. Wah. Soléh guminé. Soléh, ah. Né bu gumi sepo, gumi buduh. Wih. Paling gumi ya. Nang ci pada ngenehang I Déwa masih mikayunin. Men sekala né ibu né Déwa. Anggon beli. Anggon, anggon aji. Rabi. Rabi. Men sing patut I Déwa. Déwa. Maji. Maji. Aji. Karena aji beli. Aji ada. Wéh, tangan kiwa sing dadi kéto. Karena aji ada ibu né Déwa, ampun kénten, kénten. Kéngkén nak orang. Eh, Pol. Apa maran-maran nak kéweh? Kéweh. Ci nak mapaungu. Ci, aji nak. Aji, aji né beli kéngkén. Cara mangkin wus nak kénten mau beli-beli. Mon maji, maji nak jadi. Ireng dumun. Oh. Oh. Aji nak ya. Adi. Oh, oh. Aji. Aji. Nah, sekarang, sekarang. Aji, aji kuda. Nah, cici, dah, cici, kan, biasanya kan, kaplok guruné. Kaplok, kaplok dua. Soalnya ya kan makelo kalian aja yang apa? Oh. Aja yang makelo arwah-arwah kok. Woi. Atuh dini. Atuh dini. Yang dini nelek ya. Sekarang, sekarang. Sekarang serius nih. Nah, nah, sekarang, Bro. Sekarang. Itu kan aji nih kok. Aji, aji. Aji nih kok ibu. Ibu. Berarti atuh, anak tadi. Aji. Aji. Sareng, sareng, sareng. Barang tuh, barang tuh. Sareng. Aji. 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 Aji Nomoto. Ah, tuh. Mih. Artiné, artiné aji beli. Ah, cocok. Aji beli. Ah. Siki-siki nak anggén, ada ya unduk aji beli. Aji, aji. Aji, aji kuda beli. Ah. Yang ada dua. Aji, aji kuda beli. Lugra titiang aji. Ampurayang titiang tan uning matur aji. Wéh. Wéh, wah. Wah. Titiang nak hormat aja aji. Oh, ngeling, ngeling, ngambil kamané. Aji, titiang ten uning matur. Plek. Plek. Usap, usap. Oh, gelayung, gelayung. Wéh, men nak kéngkén sajan niki? Aduh, sengkala. Matur dah déwa ni. Bekas mantan rabén Aji, I Ratna Ginarsih mangkin buduh. Aduh, buduh? Buduh. Dong dayan, bo. Kéngkén udah. Kejang pang nawang sing itu. Punapi niki, Ji? Iya. Titiang niki mirengang pang jelasnya. Pang ibu niki masih pang jelas titiang ajak Aji. Énten pang jelas asané dadi cerita. Punapi niki, Ji, masalah? Aduh, aduh, gawat. Aji, Aji. Udah salah tanggap ngeres kan otak Aji. Nak manja, nak manja. Aji baru manja. Sapunapi niki, Ji? Rahasia niki. Yén kramaning pangiwa, pangliakan, nah, biasa gitu. Aduh, aduh. Amen sing ya man ngamah ke samping. Aduh, nggih. Ipané nyamak. Oh, liak niki. Aduh, ada ibu liané, oh. Makin kentut. Liak niki liak, liak, liak wani napi lo? Nyén mula kita keraman jani ci nawang, liak, liak, liak lo jak liak wani, ya. Ada bedané. Yén liak, biar liak itu sing ngenah. Uli munyiné kan kena banci. Yé, yén liak muani lén munyiné. Seken. Yé, yén liak muani kéné munyiné tu. Kéné, yén liak muani sedeng ngamah nggih. Oh. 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 Liak wani tu. Liak wani. Liak lo, liak lo. Yén liak lo, uli di munyi nggih kena banci. Lo. Yén liak lo. Oh. Oh my God. Oh, yes. Oh, liak malaria tu. Oh, liak malaria. Kedinginan liak aja lo. Oh, iya. Oh, iya, aduh, aduh. Kedua, kejang tu. Nah, jani kéné ben cening bagus. Punapi? Yén suba ya sepalan buduh. Pang. Pang. Aji. Aji. Sumek buta lakar ngukas ngitung. Nah, jani swadarmané déwa. Anom, truna, ayu masih kejang. Kejang, kejang. Kejang, yang kejang, yang. Patut masiram malu. Siram. Lantas nganggur. Nganggur. Masenang-senang. Nganggur mangkin. Yén suba sumeken cingak doni, cén silih tunggal. Kalau bisa dia matur. Matur. Bapa maragatang. Bapa ngagatang, ngaliang kurenan nggih. Banten kéné asah ajak Aji gobané kéné lah. Asah ajak Aji. Napi mangkin niki? Ya, kadi punika titiang lungsur pamit. Mau tak miring-miring, Mama, Mama. Eh. Malah orang mau pulung. Salam nganggur, sanggal. Hai, Mimi. Hai. Pulung orang. Hai, hai. Lali. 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 Hai. Lakoni Paman Agung nih, ya. Pules ngene ya. Paman. Eh, nang mai, Paman. Pang iya ngitungang. Wénten napi malih? Iki nasih buduh koné jani. Pang sing yén makejang lep-lep lalén mai, panjak-panjak sejebag karang tanggul. Rabin Cokor Déwa sané mangkin buduh sapunika. Sih, dong orang rabi lané pidan to. Ulian ngeliak emang kada buduh to. Duh, suba. Paman, dosan yén bisa ngeliak, nah. Cek énggalang Paman nunas ija. Paed, ajak tengah ngalas. Cek ngalas. Lingsirang titiang saking puri sapunika. Cek pragatang. Inggih, inggih, titah Cokor Déwa iring titiang, Bagong. Jalan, Paman. Terus, terus, Bagong. Giring, giring, giring. Paman Werda. Lugra titiang. Benane cening bagus suba teka dan Paman. Kéwala nungguang kayang jani tondén rauh dadi Paman. Kayang mangkin nénten rauh. Yén ten mamanggih ikang baya terus kapan, Ratu? Buina Paman. Paman bang pedas nawang. Gelah ngipi, Paman. Napi daging yupenan Cokor Déwa? Isin ipian gelahé sing ja dolén, Paman. Puriné kanyodang ban blabar aku. Cirna apa ya to, Paman? Napi ya nganggén cihna punika? Tan kamanah antuk titiang. Inggih. Yén kénten pamarginé, malinggih Cokor Déwa titiang natasang Ida Anak. Melah pesan atur Pamané. Né jani Paman majalan. Gelang ngastitiang bakti pajalan Pamané. Dumadak apa jani abdiang Paman? Pang prasida ja Paman kacunduk kelawaning mantun gelah, kelawaning pianak gelah Paman. Inggih, inggih, raris. Gelah nyantos di puri. Néh, dong suba kéné panak anaké jani, Ratu. Buduh dong suba buduh. Gobané nuleh pesan. Yén né jak ngajak ngalih bunga, mara cocok né. Raos truna-truna cara jani, jeg pragat ngalih bunga. Kadén nak bunga apa, bungalo kéto pet. Sing bani. Méh, kudiang dékné, ada barang luung. Yén matiang pedalem ya. Tapi jag pelikes enesné. Pang sing nyén kanti I Agung mamati-mati. Sangkan ngrahayu I Agung jani nundén anak buka nyai. Nyak nyai magedi uli di puri apa tusing. Men kéngkén. Jeg gedé kanggo nyautin. Nyak nyi mulih apa tusing? Nak kal kéngkén itungané né. Nang da pok-pok. Bener nak ganyrit ten kéné né. Yén sing kimud, yén panjak keplikas. Aduh. Aduh. Aduh, pesulitan. Kudiang. Kal seken bayuné ada kapin Paman Agung. Hah? Kal seken nyak kapin Paman Agung. Iya. Iya, Ratu. Alih jani. Tuh, jok kadén. Alih kemo ke. Yén kanti mau masar ke déré-déré, kudiang iboné. Lek ati. Mai, alih, Tut. Kan? Hah. Yo, ni. Ni, suba Dwagung, cai ni Dwagung cangé. Dija pelih sampai loléng. Ya, dah, dah. Ih, ngai ngajak. Nah, sisu né naidan. Dija pelih. Ni Ratu biu melap. Ketelun aja ci ngoto sing kresep, ah. Aduh, makalung biu. Makalung biu. Daksinan nyén ya maling né. Pang, pang seger bayu simbuh. Masih sing ngomong. Cang wah seger. Yén sing té Dwagung sing itu. Oh. Diastu buduh ya kéné jegég té kanggoang cang tu. Apa petang ci tu? Tulah idup nasi. Nah, oto ni. Nah, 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 udiang ni kal. Oh. Main bola itung ni. Oh, gitu. Nah. Milu buduh ni. Tuh. Yén nak buduh, milu buduh. Ayo. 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 Wéh, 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 ci ngelak. Wéh. Sakit nat. Bang Manci mau balu. Bal. Kadén kéto nak magerang bal. Nak magelap magerang bal. Cincung oyong. Nah. Oper kema, oper mai. Nah, nih. Balé lanyu. Encok tenang. Wéh. Udah, udah. Udah mau buduh-buduh milu. Jok, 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 pait. Nawang Ida Gusti Maté. Nawang Ida Gusti Maté. Wah, nang natné. Nawang Ida Gusti Maté. Eh, adéng-adéng matur. Adéng nyén nyuang munyin dia. Tadi bacané nang nyuang munyin dia, nang Gusti Maté. Nyén nyuang. Menang, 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 menang. Né napi taken Gusti? Cai nak dija lané? Titiang Ida Dwagung. Kén Ida Dwagung. Kenapi? Nggih. Tumuda kekéto Ida Dwagung. Wéh, melahang matur, sukah ban ngomong iring maling. Ci ngomong nyerempet dogén petang kéné. Dan sukah ban ngomong iring patih né. Titiang undang ngomong, titiang biasa titiang ngomong jak Pak Sukah. Ah. Puniki Gusti. Titiang ngiring sapamargan Ida mriki budal ka Dapura. Niki Dwagung istri, Dwagung Gustiné. Édan puniki Ida. Yén bapa sing nyidang nyatua matur jin Ida, lan cai jani ngiring ka puri. Ngiring Ida Dwagung. Tanang, tanang, tanang. Paman Werda nak kéngkén ya Paman dadi mabiayugan. Niki Dayana parek duwé takén ngoten. I Gangsar jak Gingsir. Pianak gelah? Inggih, Ida Anaké alit. Olih apa angin? Apa angin sok kéngkén? Apa angin ulung titiang ring Karang Tanggul. Telepon kénten ulung. Ini mau maafin jadi ini, maafin ini. Ini maafin. Sisu Ida Yana Dwagung. Wayan. Apa napi anak? Sing nama anak buduh, I Wayan. Aro. Wayan milih. Sar. Ulung, ya. Nang ngudiang nang kéngkén gelahné. Ida, nang. Jam luwung macanda dini. Ida, jam macanda. Paman Werda. Jengah herang saja gelah Paman. Nang kéngkén pianak gelah buka kéné. Inggih, sampun abdi. Né jani tunas tirta. Nah. Pusakané ambilang jemak. Inggih. Lakar tamuin gelah pianak gelah Paman. Tamuin tuhané kéné di anak. Wah, beneh. Bara-baran déwa tangkil mara kabeh déwa. Pun bobal nika, pun bobal. Sepak bola, eh. Pun masuk, pun masuk bola, eh. Ijo mirib kurang kertin yasan gelah Paman. Nénten sandang parisesa. Duh, mawanané jani gelah manggihin buka kéné, Paman. Suka duka lara pati wantah masami. Sambilang, sambilang. Disiang, disiang, jak nyelik. Angsuané, Jen. Ngejar, ngejar. Belang. Nggih. Disiang pianak gelah. Nggih, nggih. Buina lan bareng-bareng ngasidi bakti ring Ida Sang Hyang Prabakawi. Menang Déwa Ning. Séda. Sing, sing. Cai bang geradak duduk malah cocok. Luh singsir, luh singsir. Éling Ida Anak Ratu Déwagung. Makin sadang, Pak. Ibu. Duh, dados asapuniki kawéntenan titiangé, Ibu. Dados sapuniki panganggén titiangé, Ibu. Ibu sing nawang. Né jani ibu matakon kabén ragané déwané. Baran-barané déwa rauh tangkil marep kabéning ibu. Panganggoné déwané sesek pesan. Jelian kabén abuda déwané nak kéngkén unduk. Sapunapi niki, Cokor Déwa? Matur déwané, matur. Ibu, kéto masih paman. Adané té kelah mangguh buka kéné. Cara anak buda, turin mapanganggo sesek pasranting buka kéné. Inggih. Sing ja ada lé duit sangkaning Agung Karang Tanggulé, Paman. Agung Karang Tanggulé. Sayuwakti madaging adi atur. Ida I Beli Agung irika ring Karang Tanggul. Rabiné déwané di Karang Tanggul. Anak belikuan irika kantun jenek. Canang pikayun. Syukur Ida. Asapunapi dados. Pikayun. Paman Lingsir. Paman. Lugra, lugra. Sing suud-suud saja Agung Karang Tanggulé ngaénang gelajengan. Né jani pianak gelah kelawaning mantun gelah ngidang masih benongin. Inggih. Né jani kéné, Ning. Jengahang ragané, Ning. Welesang kéngkén sakit atiné ibuné kelawaning sakit déwané. Né jani déwa mawali ka Mekar Karang Tanggul. Bang prasida pusaka dapurané kelawaning kauripané pang jupuk. Pang ngidang kanti pesuné, ritatkala ditu lantas, pang nyak ulung gunan-gunan Agung Karang Tanggulé, Ning. Ratu Ibu Agung. Yén yukti kadi sapunika baos ibuné, né mangkin rasa andel sikian titiang. Duaning puniki wénten pajenengan puri sané pacang mrastayang sahananing momo angkara dursila iriki ring jagaté. Mangda nénten digelis kasép, ngiring rereh Ida I Beli Agung mrika ka jagat Karang Tanggul. Wéh. Kéwala sing yén dadi kéné mamolos si déwa. Inggih, nyamar, nyamar. Urusan lanang nyamar, déwa pang saru kéto, Ning. Hah? Titiang madauh ring panjak dué ring titiang panjak. Pura. Digamel, Ning. Nggih, urusan. Lan yén sapunika ngiring jalan paman. Terus. Nah, nyambung melayu. Ane bakti kan Agung. Tatapan, jemak senjatané saru, saru, saru. Nyaru jani kema, magubug ulian silip ka Karang Tanggul. Arisang, durusang.